Sultan Saidi orang singa mengayam tapi dihalang aman jana lamu tekupala adian suba ngali apa jalanan Ansuracan, kau malik nanti buang. Tarik. Mandang aruna air dari bunga hujan labare Afrika Nayulu konda disambung rasaro damam kok jadi ya kepiang alu di lorah rampa asam sewa di balik batang kayu jati kambo tutui dulu sinur lelam buat tong anak adikku resi layang-layang tabang melayang Engkau di atas kayu mati, siku di atas dalu-dalu. Tabuh belambin arilah siang, turuna dewi pikarai merenjang sentera tiga. Ya batu, di susun daun. Abung orang ayo kau be anak randi jangan hati Dewi menyenter ke berando tempat tebalang di kuresi. Lola. Di balik buah marapalam yang dua atas langkana. Lata suruh ya Dewi Afrika dalam apa tempat sinan si bahar nyo jagoan Delora panjang batang dama di balik batang kayu jati mari jo ambo pikalu ada bare apo tebalang adikku narasi Selasa balai anak rangsa Allah
Jera abajero pakadayan jago si bahar dari lalu amajame nyuayule enggang pikalangkan melayang tabang burung siku di hati jari angau tanpa kain ada rata siro aja kain lerang ragi mencacau tahu lah bahannya lerang begini cau di sosun daun bunga rayu kau be anak rang di jati di malam bahar nang kalupo pak tampane dek kain sirih anande nasari layang tabang malaya Nggo di hati batang damah menyesok minum ketapian tanpa anak si barabera yo kalera si nulela kamari pajah nyo uluana payung panji di sungai Niang wari rambut di janiago anak dapet mengalo berang ada bare biarlah si buyung jawa ambo tagak kasimpang ulak karang bawa suto jo bilang odung ambo bapura berang-berang dewi sambil meninjau hati kau iyalah deso sulau dari angau be anak rang di koto mengasar aku kadi tinjau dabare awak kasamo tahu ju lah masak pedih nak rang jati makan burung ketiti merah Allah nyodukwan de si dewi capek ka semua nyu mandian loro jalan nara tabi kebaru jangan lebu abayo oh babuai kain panjang lereng babaduang kain panjang solo
Nak capek anak awak kadang dah bahare susu babele atau balian. Mande, kurang kayu. Selasa balai benda bue abakadai anak orang diadai. Saja aman dapat susu babele tekan timun kanarinai. Capek datang bang. Panjang dekarek paku haji di balik batang mangga hutan. Ada suatu alam hari bayo duduk aja si bahar. Panjang jambatan panjalinan asinan ngadang muarwanya. Maka kawak di bawanda bahare tantangan buyung anak kita. Jalai di ujung kabun rurui sularo kapagarana. Oh anak Allah namo alun madabare siato buyung di namo. Lagi pada mall ya buyang tu loh. Burung balam tabang sajali menyasa minun katapian. Karena anak laki-laki dabar si tasar anak dinamuan. Burung balam tabang kapara. Enggak di atas batang laban siku di atas pasumayan. Dalam agah-agahana apa tampane melayang sore dari Medan akina si bahara orang pindahan. Pindah ke Medan Baharga. Dari Sintu ke Pariaman tanpa ada ulu kurataji. Ambo kapindah pi ke Medan ama Dewi lai ko namu ka upai. Masuk ke dalam pakadayan ke pulang bawa cawan pinggan. Mengapa sabui pi ke Medan dah bahare ke Bali Aceh dan Turuyan. Hei. Dendayu burung si dendayu menyasok minum ke tepian. Tapi sesungguh pun bayar tu nyodabar terbuat janji jo ikatan. Akulah janji kau. Burung gagak tabang sejoli. Engkau di atas kayu jati. Wa ambojan di duoinyo dapat keracun duya dak pedosi. Hei, tibo dewa nak boleh diduoi dah. Tibo duduk nak ada. Ya Allah ya. Dia sesundara koraku di balik batang si bareng. Sanjak wa ambo jawa kau dewi haram de ambo orang nalain.
Ilo gombal ya bahar. Balik. Kebalai anak lubuk lingkah. Hari menjalang patang-patang babawa kain kasirawa. Mencari contoh kanan sudah dipandang tua kana manang nabare ambuh memandang kanur lela. Marimbo talang ate boki di bali abatan lima kape maleo kapagaran. Yolah. Udah balyang-balyang ate boki kamangin enggak dari madabar lapaya hambo manuruyan. Hai. Bega-bega tabang alang Nggo di hati dalu-dalu kama kolah kaenggonyo. Mato udah mato karanjang korang cak iko katuju de udah elok kasadonyo. Hai. Semua udah malik malik tiba tiba. Basawo mandi katabe ari menjalang tengare. Tendo bahar kabarangke memakai dewi pagi-pagi. Selasa balai lobo alung bekadai sidijo babindo. Gubaya pendek bunciang bangan duanya baron kain panjang solo. Oi, kalau akan rakayong. Orang Cina membalik sendok pengakanan si dalam pinggan. Nampu cek bibi lah baca lok patampan abu naluju bakaruian. Siapa punya kau? Pagi-pagi pai kakabun kapulari pukul 2. Sudah memakai alat turun sinan batuju loket oto. Delora batanya mukaliang di balik batang bunga tanjung. Kopor si bahar nama jinjang mapak tampar tasara si dewi nama dukung. Kebalai nak karang gantiang hari menjalang patang-patang. Oh berangkek dari lubuk sikap yang oto ALS nanyo tompang. Medan dan tahu yang cingkari balik lo mah. Balik al-fatah. Di muka ape di dalam ladang di balik batang kayu jati. Lape ke loto la kancang bebelang lurah bapandang.
Selasa balerang Solo Bekadai anak arang puru Seri bawan masuk ke peto Lapeh rao tibu di tapu Pancang dia. Dalang di luar tapi banda di balik batang mengguyutan Oto lah tiba di si boga sinar supire singgah makan Dari lolong masuk ke kandi Menumpang oto tapi jalan Oto memotong tapi yang tinggi Kecenggak masuk kota Medan Tagak di simpang Lubuk Lingkah Di sinan sampai perhentian Malu na peran pemerintah Pak Tampanah nang gagah rumah menantian Belum ada dinas baru ya. Kepala PU. Panjang jambatan panjalinan Sinanang gadang muarojo Kodak jo camin bagendangan Pakai pot bunga di mengkoknya Latabang burung katitiran Barulah makan tengah sawah Enggak di hati batang laban Sabar sebulan tiba di Medan Pangkek naik gaji bertambah jangan Si Dewi jadi orang pinyitan Ibu pejabat. Ini sebalik ya, Bang. Kain pelakan alir lagi yang sandang nak orang bintungan Abi bulan lah terima gaji ke pihak Dewi Abagi Sana latih diriku.